Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi yián to asé ekkán Narenjarar midiyar hóbor uri aiccé kessúkkun age. Borma Time azinna 7 bazi eriya, 6 tarik. Hóbor gán uri aiccé. Toi yiánor mazé lekédde ki, Arkanor Mondu cóoror ziyán niki Mog bagiye kobza goijjé dé Sakaka 15, motolob, sai sare Kweke Mutana cók eriya, furan nan. Toi yiánor mazé asé, aziya 6 tarik, 2 mac, 2026, azinna thaimor mazé Bormar militari hókumote aiyóre de asé bombari goijjé, en hoiyóre de asé uggúa decíttaiye Mog bagir, zibá Narenjara midiya asé, íbar mazé hóbor zanai hoódde. Te endilla beci lamba gorí leikká, onorare baiththá gorí hoóiddi. Te endilla de asé hoódde ki, azinna thaimor mazé 8 bazi tokriban jet plane ziín niki asé, íin aiyóre de asé bombari goijjé. Beci de asé dhoóñr dhoóñr abas ókkol óiye, en hoiyóre de asé, farailla ókkole de asé Narenjarar mazé hóbor zanaiye. Endilla aró hoódde ki, 8 bazi de asé, tokriban 8 bazi, beci dhoóñr dhoóñr de asé abas ókkol añára fúinni. Endilla aró de asé góttor uddá haippé. Toi bom maijjé dé, bombari goijjé dé, zaga óiye dé, ziyán niki Sakaka 15 asé, yiánor mazé, en hoiyóre de asé, Narenjarar mazé hóbor zanai hoódde. Sendilla aró kessú fúnta hóbor uri aiyér. Endilla hoiya siri to maijjé hoódde, endilla fúna zar. Endilla Mondu elakar mazé yó maijjé hoódde, yiáno fúna zar. Toi farailla manúic ókkol beci ferecanit, endilla hoiyóre hoór. Toi mor báiyain, monot rakíba, foórai no felaiba, zendilla niki 2024 or mazé zalem Mog bagi e loiyóre de asé militari hókumot loiyóre drama banaiyóre añáráre Mondu Busidong Rasidongore háli gorá baiye, iín honódin no foóraiba. Endilla añáráre, añárar Rohingyare loiyóre hoto dhoilla de asé dháli saippá estemal gorí, Mogodde militari loiyóre de asé larái goré fán gorí, Arkanore de asé háli gorí di, Mondu Busidong Rasidongore háli gorí di, Mog bagiye kobza goijjé fán gorí, Rohingyare hoto cúndor gorí háli goijjé de yián onora ICJ court or mazé de asé Gambiyar ukile hoiyé de fúinno. Etolla hoitó saidde yad asé ki drama abar cúru goijjé naki hákikot cúru goijjé, yián to hono hoi no fari. Toi bad baki dua goríba, moribó de ódode hailla binna hóbor uri aró aibo, Rohingya moijjé de yián hóbor aibo. Kiyólla Rohingya de asé ehón gula. Gula hoóde íba súrir mazé foillé yó gula wá haçe. Súri gular uore foillé yó gula wá haçe, wá Rohingya gula. Toi dua goríba mor báiyain. Toi militari hókumote bombari ki riyal goijjé de naki drama hísabe goijjé de yián to onora báfa sinta goríyore saiba de eriya. Te endilla Arkanor beci hálot hóraf, beci nazuk, Mondu Busidong, Rasidong. Te ehón de asé morotfuaindóttu aré 15 bosór zaibo, morotfuaindóttu aré de asé maiyafuain beci loi zargói Mog bagiye, Mog bagir mazé gólaibolla. Te ebar Rohingyar izzot, Rohingyar gairot loiyóre de asé báfa sinta goró, ki gorá foribó de no foribó de yián. Hók hondilla goillé faiyum de no faiyum de yián. Toi Bangladecor mazé de asé drama goillé, felim goillé, nathok goillé, koumolla de asé drama banai banaiyóre de asé social mediar mazé video tulilé añára hók faiyum né yián, yiáno báfi saiyó. Te endilla yián to hoddin age uggúa dhahañt hoilé hoó, gunda hoilé hoó, dóijjilla onora fúinno. Toi dhahañt íbattú edún thiañ aiccé hontú yián to beci bafe de hotá. 300 lak thiañ di bóli neille de. Dinor mazé dóijje, ar raitta de asé 300 lak Bangla thiañ diyóre neeli aigiyói goi. Añára onoráttu goni uddá no zainnó malla. Toi thiañ ín faiyé hoçé. Toi Ar de asé zibá RSO r organization asé, corona virus, ibá de asé kemor mazé abar Rohingya zatir juan ókkol ziín Arkanor mazé mehénnot gorér, Arkanor mazé jan der, Rohingya koumor hókolla, itaráre de asé abar aiyóre de asé keme keme goli goli tuwai tuwaiyóre de asé ódde gunda sanda loi aiyóre dóri dóri loi zargói hoódde endilla hóbor faa zar. Toi mor Rohingyar báiyain, mor zati báiyain, Arkanor mazé jan mal kurbani diyóre nizor koumolla mehénnot gorédde báiyain, onora beci huciyar. Toi gunda ókkole gundagiri abar gorér hoódde yián kemottú de asé riport diyaiyér, te onora huciyar ói zaibagói. Endilla ar mor Rohingya zati báiyain ziín kemor mazé asó, onora Allar waste 12 tarikor din onora bilkul kemottú honikka no niyeliba. Yar bútore onora zodi no niyeli faro, zodi kile bilkul no niyeliba. Kiyólla beci halot gorom, maramari, dóradóri. Etolla ítara maramari dibo, Rohingya dekíle mottor fira háibo de Rohingyaye, maribo de aiyóre Rohingyare. Kiyá Rohingya beci norom. Rohingyattú zobin nái, zobin háraiyóre asé. Kemor mazé aiyóre nizor dec honnán de, Arkan hoçé de, Arkanottú añára kiyólla dai aiccí de, Arkanor hók keéngorí luwa foré de, Arkanot zaiyum ne no zaiyum, iín beggín foóra félai kemor mazé ai. Hétolla mor Rohingya báiyain, tarfore yó nizor zati hísabe onoráre de asé request gorídde, aros gorídde, onorá de asé kemottú zetodin niki bút no fura, etodin fán no niyeliba buli aca ummid gorómor. Te ar mor báiyain ar hotodin boi táiba? Arkanor halot 2024 or mazé felin banaiyóre añárar Rohingyare furaiyé. Baki accíl de unóre kem bori felaiyé. Te aziya yá baade óite ho bosór guzori giyé goi. Yá de asé abar drama cúru goijjé, abar maramari military hókumote cúru goijjé. Aziya de asé fura duniyaiye accept goijjé Rohingya zatire. Fura duniyaiye Bormar dec hoóde yián Rohingyalla buli sinné. E Rohingyare aij foijjonto military hókumote hínsa gorát, naforot gorát, endilla endilla boyan bazana ókkol gorér. Rohingyare aij foijjonto Bangali buli hoiyóre de asé, dhakat asé. Rohingya hoóde íba Bormar decitta noó en hoiyóre aij foijjonto military hókumote inkar gorát asé. Hétolla mor báiyain, ki saiyóre boi roiyé de onora? Ki goródde, ki báfodde? Hók keéngorí luwa foré de yián de asé, añáráre, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame de asé torika dahái di giyé goi. Añára foóra felaiyí. Aziya Arkan fura Bormar mazé 135 dilla koume yó nizor right lor, nizor hók lor, keéngorí lor de yián onora dekór. Ba zodi yó onora de asé kemor mazé nizor time ore de asé loss goríyore furai felor, waste gorí felor, borbad di felor. Ei buzíbolla kucíc goró, dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.